ini punya hewan aneh banget. Bentuknya seperti kadal tapi punya sirip. Setelah aku nonton video ini, aku jadi inget kalau aku juga punya hewan aneh itu. Kalian gak percaya nih, aku tunjukin guys. Aku nyimpennya di galon ini loh. Bentar ya guys, aku keluarin dulu. Hewan aneh itu bentuknya seperti ikan. Oh iya, kalian ada yang tahu gak sih apa nama hewan aneh itu? Coba dong kalian komen di kolom jembatan. Nah ini dia guys, bentuknya sama kan, warnanya juga sama. Tuh lihat guys, dari bentuk kepalanya aja ini tuh udah mirip banget sama hewan aneh itu. Atau jangan-jangan ini memang hewan aneh itu guys, atau cuman mirip aja? Coba komen di bawah, aku minta pendapatmu nih, aku jadi bingung.